Schéine gudde Moien, mäin Numm ass Weber Ben, ech si Chefkach am Restaurant Gudde Kascht. Mir sinn haut a menger Kichen a mir maachen e gegrilltenen Homard, dee mer mat sengem Gedöns e bësselchen zerwéieren, dat heescht mat Gromperen an e bësse Geméis. Dofir brauche mer Gromperen, Schalotten, Muerten, Porrett, eng Navet an mir brauchen Branches de Céleri a mir däerfen net vergiessen eisen Homard an eise Botter dee mer do derfir brauchen. Fir unzefänken preparéiere mer eist Geméis. Dofir schiele mer eis Muerten, eis Naveten, mir portionéieren eisen eis Porrett, eis Céleri Branche. An dono blanchéiere mer dat alles am Waasser, wat hannert mir scho kacht. An haut hunn ech schonn e bëssen eppes virbereet. Mir huele virgekachte Pomme ratte, déi mer dono just brauchen nach mat ze schwenken. Als nächst musse mer eist Geméis a blanchéieren. Blanchéieren, dat heescht mir hu kachet Waasser wat gesalzt ass. Do kache mer eist Geméis sou wäit vir, datt et nach al dente ass, fir datt mer wa mer et dono an der Pan schwenken, datt nach e liichte Bëss drop ass, trotzdeem et net sou laang muss an der Pan bleiwe fir et komplett ze kachen. Dat heescht fir d'éischt an d'kachend Waasser wat gesalzt ass an dono a kal Waasser ofgeschreckt. Also mir mussen dofir eis Muerten, eis Staangenzellerie an eisen Navet, déi wäerte mer elo blanchéieren an do derno wäerte mer eisen Homard am kachende Waasser ofschrecken an dono en an zwee schneiden an da grillen. Do si mer souwäit datt mer alles mussen ubroden a mir fänken direkt un mat eise Porretten. Wichteg ass datt mer alles eenzel ubroden. Dofir brauche mer elo normalen Ueleg, e bësse Botter an da wéi gesot eis Porretten dee Wee schéin an d'Pan geluecht, eenzel. Dann hu mer nach Plaz fir eis Gromperen. Sou, da maache mer Ueleg a Botter dran. Da kommen eis Schallotten dran. Dat Ganzt just kuerz zwee, dräi mol schwenke mam Botter a mam Ueleg. Dann och schonn direkt eist Geméis derbäi ginn, wat blanchéiert ass. Salzen. E bësse Peffer. Dann gi mer eis Gromperen an eis Poretten derbäi. Da maache mer eise Péitersilich derbäi. A fäerdeg ass eist Geméis. Sou, dann ass et esouwäit, mir grillen eisen Homard. Fir eisen Homard, do musse mer just hei vir d'Lastike lasschneiden. Dono grillere mer en am Ganzen op all Säit ongeféier annerhallef Minutt. Dann huele mer erëm erof vum Grill. Schneiden de längse Wee mat engem grousse Messer op, wäerten da salze, pefferen an kleng Flocke vu Botter drop maachen an dann leeë mer en op de Grill fir e fäerdeg ze grillen an da kënne mer schonn ufänken eist Geméis an alles drop ze zerwéieren an dann gudden Appetit. bei dësem Plat giff super gutt passen en Château Carbonnieux Grand Cru Classé de Grave.